El Schipperke, también llamado Pequeño Capitán, nació en Bélgica como guardián de barcos y talleres. Pequeño, pero valiente y siempre en movimiento, destacaba por su habilidad para cazar ratas y alertar ante cualquier intruso. Su pelaje negro brillante y su expresión de zorro le dan un aspecto misterioso. Aunque independiente, es intensamente leal y protector con su familia. Ágil, curioso y vigilante, el Schipperke es un perro que no necesita tamaño para imponer respeto. Es energía pura envuelta en elegancia negra.